RVA in Thuthang ṭha a rak ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, Bawipa ih daihnak cu nan zate tlunah um hram seh. June ni 26 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Genesis a tumpi 16, a fate 1 ihsin 12, 15 ihsin 16, Saam hlabu a tumpi 106, a fate 1 ihsin 5, kan Gospel cu Mate tumpi 7, a fate 21 ihsin 29 tiang a si. Hmaisa ah kan Gospel thianghlim run siar ta hrih pei. Bawipa, Bawipa, tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding a si. Thuṭhen ni a thlen tikah mi tampi in, Bawipa, Bawipa, na hmin in thu kan sim, na hmin in khuasia tampi kan dawisuak ih mangbangza tampi kan tuah, tiah ka hnenah an ti ding. Asinain kei cun ka lo thei dah lo, ka hnen ihsin tlan uh, nannih mi ṭha lo pawl, tiah ka ti hai ding. Curuangah hi ka ṭongmi hi a thei ih a thluntu cu lungpi parih innsaktu mifimpa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai ciamco nain lungpi parih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla, hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vunnel parih innsaktu mi aa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai tikah a sawn mai, a tlu ih a siatbal thluh a si, tiah a ti. Jesuh in hi thu hmuahhmuah a sim ṭheh tikah misenpi pawl cu a thucirhmi kha an mang a bang ngaingai. Anih cun Daanthiam pawl vek si loin thu nei zetin thu a zirh a si. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah ziang kan hmu tile, Bawipa, tiih a kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Pa ih duhnak a tuahtu lawng an thleng ding a si, a ti. Pa ih duhnak cu ziang a si pei? Pa ih duhnak a ti ruangah Fapa Jesuh thusimmi pawl thlun a ṭul lo tinak maw? Thlarau Thianghlim thusimmi in zirhmi pawl thlun a ṭul lo tinak a si ding maw? Si lamlam hlah, Pa le Fapa cu pumkhat an si. Johan tumpi 17 a fate 21, Ka Pa, nangmah cu ka sungah na um ih kei khal na sungih ka um vekin, a ti a si. Cule a fate 22 sungah, nangmah le keimah cu pakhat kan si, a ti. Pa le Fapa cu pakhat a si ruangah kannih in ṭhen theih a si lo. Pa ih duhnak lawng thlun a ngah nawn lo. Kan Bawipa Jesuh ih duhnak khal thlun a ṭul. Fapa Jesuh ih thuthlun cu Pa ih thuthlun a si. Johan a tumpi 14 a fate 6 sungah, keimah hnen in siar lo zohman ka Pa hnenah a thleng thei lo, ti a si. Curuangah Jesuh hnen in siar lo Pathian hnen kan thleng thei lo a si. Mate tumpi 17 a fate 5 sungah, hi pa cu ka duhdawt zetmi ka Fapa a si, a parah ka lung a kim zet, a thu ngai uh, tiah a ti. Pa in a thu ngai uh, ka Fapa ih thu ngai uh, a timi kha Fapa thungai a ṭul lo kan ti ding maw? Ti hlah e. Fapa thungai cu Pa ih thungai a si. Fapa ih thungai lo cu Pa ih thungai lo a si. Pa ih duhnak lawng ka tuah ding ti a ngah lo. Pa ih a sinak cu Fapa hnenah pek a si zo. Mate tumpi 28 a fate 18 sungah, lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo, a ti a si. Curuangah Pa ih thuneihnak a sinak pawl cu Fapa hnenah pek a si. Cule Fapa in ziang a sim? Johan tumpi 20 fate 19 ihsin 23. Cuih nipi ni zanlam ah dungthluntu pawl cu hmunkhat ah an dong aw. Judah mi hotu pawl an ṭih ruangah sangka hmuahhmuah an khar ṭheh. Cule Jesuh cu a ra lang ih anmah lakah a ding ih, nan hnenah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cumi a ṭong ṭheh in an hnenah a kut le a hnak a hmuh. Dungthluntu pawl cu an Bawipa an hmuh tikah an lungawi ngaingai. Jesuh in an hnenah cun, nan hnenah daihnak um ko seh. Ka Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah ve a si, tiah a ti. Cuti a ṭong hnuah an parah a thaw a thawt ih, Thlarau Thianghlim rak co uh. Mi an sualnak nan ngaidam ahcun ngaidam an si ding, nan ngaidam lo a si ahcun ngaidam lo an si ding, tiah a ti. U le nau pawl, kan Pa Pathian in a duhdawt zetmi a Fapa neihsun in pek ih a hnenah thuneihnak hmuahhmuah pek a si. Cuvekin a Fapa Jesuh, kan Bawipa Jesuh khal in dungthluntu pawl a hril ih a thuneihnak cu a pek ve a si. Hi thil umdan hi kan theithiam ding a thupi zet. Dungthluntu pawl ih thu kan ngai lo a si ahcun Pathian thu ngai lo a si. Dungthluntu pawl ih thu kan ngai le lawngah Pathian thu ngai a si ti hi kan theithiam ding a thupi hnasa. Thudik thuhmaan hi kan hawl a ṭul. Biakinn sungih sermon hmuahhmuah hi a dik thluh lo. A ngaingai kan ti ahcun thuphan reltu an um ti tla kan thei ṭul. Zum ding a um vekin zum lo ding khal a um. Ziangruangah hitin kan sim ngam ti a si le Baibal ah a um thluh a si. Korin kuat hnihnak tumpi 11 a fate 2 ihsin kan siar a si le Pathian in a lo thik bangin kei khal in ka lo thik ve a si. Nannih cu Khrih amah thawn lawng ṭhi aw dingah ka ham ciami fala thiang bangtuk nan si. Ka phanmi cu rulpi in a depdetnak in Evi a thlem ngah bangin nan thinlung ṭhat lonak in a lo thlem ding ih kim zet le thiang zet ih Khrih nan thlun hi nan tanta pang ding ti hi a si. Ziangahtile kannih ih kan phuanmi Jesuh si loin Jesuh dang deuh thu a phuangtu nan hnenih an rat khalah lungawi thatho zetin nan rak zawi thei. Kan hnen ihsin nan ngah ciami thlarau le thuthang ṭha si loin thlarau dangpi le thuthang dangpi an rak sim tik khalah nan rak pom vivo fawn ruangah a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, Baibal in a sim cia thluh a si. Dungthluntu hnen ihsin a ra lomi thuthang cu a dik thei ding maw? Thuthang ṭha dang a si. Curuangah kan gospel siarmi sungah Bawipa, Bawipa a titu hmuahhmuah Pathian uknak an co thei lo ding a tinak cu a si. Nangmahte ni neta bik caan ah Jesuh in ka lo thei lo a lo ti ding hi phan a um hnasa. Curuangah tu ihsin thudik thuhmaan hawl aw. A ngaitu nan zaten Bawipa in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.